Édé na agot dé. Hello friend, good morning. Basarko Vlog YouTube channel so appíngém kumríksudung, silo Padan dolu so third day. Momapé ilungai mane vlog bonaipé in mane agér aipé busy lungai. Pandal sandal ngo moto. Pandal mondém pato émna, ngo agé mosuto igo muni ganye sé odokké igo. Sok gíngké, igo bí. Igo amin Sushil Kaman. Sushil Kaman. Igo muni ganye pandal min bonai tompila momapé ila dungai émpil silo dhamakapé nolum vlog ém biyé, supak gítang ngolu, menjek gongkapé, igo bím gíbola, bírobin gíta gíla dung. Oh, guys, kato. Guys, sé menjek dé, sémung bapa ebo, ei. Igo sébi boi? Hei, igo bí gongkapé gíta. Posodang nampé midan? Oi, oi, oi. Posodung ei. So guys, kato, sé menjek mupa gom kupa nammé. Odokké, bili bíro. Odokké Padan dolu so ukum kírí dé guys, sémpé idak. Kato, sé odokké bíro. Bíro bí sodiya tokké. Bíro. Kato. Bíro bí agollo ngoluk dolung bolo dura gai. Porila supak dungku ho sodiya. Bíro, sora lain. Ngolum kanggela aipé landung nampida. Guys, odokké kala é, jegé tíng mukoli la duji, ari gising é aipé aidak so. Lédilam kupé ngolu siné sobu pé, sobu ngé dupai kunam pandung mane, jitu niki poristiti mane. Lédipé, kiyonu mane ngoluk jega kírí bola aipé tek kabo tu, kato. Sé ukum asong kodung odokké aru, kato. Aipé bosor bí ukum indung mane, okolai okolai lo ukum tu kamangé, yumrang, yumrang ong bo. So guys, kala aipé. Sa. Sogap kusu eku bola. Ses. Yes. He, nangki re, nangki pina empe ima. Iko. Ringkap la tukun. Kai. Supang malik dém kokko pai ko menjek dém to edgabe latoma ngolu. Kya karega iko? Edgabe latoma. Pai katoma da. Aipé landai. Apa? Upa ukum tolok gísa poi ku malik dém lugela malik dém pa gomo po pai ku mane menjek sé ngolum edgap kusuma. So guys. Ngoluk kapan landu ne kangkin mana. So guys, so ko malik dé, ngolu gom nang koma upang malik dém gokka ku ngolu. Supang malik dé sobom bila gídakku, malik doin gíhon gímayon kingkumabo. Ngolu gíamlo dukpak dang mane menjek dé. Guys, odokké kalai sé ngok lamku sé, papor aríké, kato, aipé kangkandak. Idung mane gomna gítaga ko ako supak duglangkula, ako ríngdap líktak kubo. Malik dé sobom bita ako émna kapiyen. Ngoluk tani mane gíadan mílo mane bí dugdago. Nolu katoipé, guys. Élé igo bí gílen dokubo. Bro. Di kam duibar. Duibar. Oi go. Okko. Mane igo lusul dungkung mane bím idea kada émna. Bí agri idea kada émna lusugela mane. Edgap latoma. Igo paktoma ei. Pagla mane. Guys, supak mane gíye kubo ngolu. Ngolu pangmao mane edgap la maibo. Ai go. Idea dé fail kang ei. Sok tani edgap lama guys, ngolu तो क्या चीज़ है? हम लोग तो दूर का रिश्तेदार है ना। Igo bulu pangma bidung. Sém kato guys, odok sniper bomb gela sikar mola dung. Lobor bagan dok togyé. Akoné mupak duksa moi kune na. Dé, magbo nong ké dé abuk dé lang ko dungan dé sasi malang bunyi ngol ar kumoi bo na. Sé upai kamai. Apai bon nai. Kami milo, ingko toka. Nolu hato ko. Apak pai bo upak dan. Upai nai. Guys, upai katomabo, mane upak kaké bulu abuk langkaku gídakku mane, apet gelapok gomye gomdak guys. Silo menje gamnam koin kapola appíngé. So guys, skip yokau. Buro bílang, ngo dupakkang mane yumraso menjek dém rakila. Guys, menjek dém kato ulu. Sugal durkele blarung mane upak gíangé lama tubdang mane. Kato ulu ajuk lenna dung. Surin gabluk laleta. Bro, tractor kokkim bomyeku nei. Guys, tractor kokkim mane aptap gel bomyeku. Silo first time menje gamnam kayebo dei. Aru nolum sin dekaiye guys, kapolapé. Édé na agot dé. Sé buro buna upa appé yé na, buro appé yé. Amma. Amma. Oh, driver. Oh. Buro amma amma driver la abiye. Upa. Kalas. Kalas ei. Sigang, sigang. Imang ada? Imang ada kan pala bom to. Mo tamelo jobe ha. Ha, ha, ato. Finally guys, gípíng gekula apin doro sutoku, ngolu 10ta rok gínné boi bro. 10ta rokké gíla supak 3 baji kabo, 3 baji ngolu pítaku mane, silo oinupé mane vlog dém bilangai toma mane tek, ki koi menjek dém mane etgabo koloi ngolu lagi sukang. So guys, silok vlog dé séubo, yampo ríksulangkupé, yampo anu vlog ko aru dodgang kapé kapé hok bulu niyom ko ki kapé idakji. Appíngé kaalangkupé next vlog do. So bye bye.